بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан Аллагьасе гӀасилъарав чиясе тагӀзир гьабиялъул бицунеб раздел бутӀаялде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, имамасда хьанани абун цо къавм жодоца нухарги чӀун, нух къотӀулеб букӀин, гьагъал чагӀаца боцӀиги босун гьечӀеблъи, бахъун гьечӀеблъи, гьединго чиги чӀван гьечӀеблъи, имамас гъозие тагӀзир-гӀакъуба гьабулин абун, жаниб тӀамиялдалъун букӀа яги цогидаб жо гьабиялдалъун букӀа тӀадаб букӀиналъул рахъалъан. Гъов нух къотӀулев чияс, разбойникас боцӀи бахъун бугонанани, чиги чӀван гьечӀонани, гъов разбойникасул кванараб корги квегӀаб хӀетӀеги къотӀулин абун, цӀидусалъ тӀаде вуссанани, кванараб хӀетӀеги квегӀаб корги гъосул къотӀулин абун, гъос чи чӀван вугонани, жоби къанхъа, кор къотӀулеб гӀансеб къадар боцӀиги бахъун гьечӀонани, гъов разбойникас чӀван къотӀун имамас гъов чӀвалин абун, гъос чи чӀван вугонанани разбойникас, жоби къанхъа, кор къотӀулеб гӀансеб къадар боцӀиги босун бугонани, бахъун бугонани, чӀвазеги чӀвалин абун гъов разбойник, цинги вакъвазеги валин абун, гъов чурун хадусанги, гъосда мусру бан хадусанги, гъосда тӀад жаназалъул как бан хадусанги, лъабго къоялъ гьединан вакъвазе валин абун, цинги рещтӀине гьавулин абун, цо загӀипаб рагӀиялда рекъон тӀадаб букӀиналъул рахъалъан туризегӀан гъов гъова вакъвазе нахъе хутӀизавулин абун, гьединго гъосул рецӀги чвахизегӀан, цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон чӀаго вакъвазе валин абун, дагьаб заманаялъ цинги рещтӀине гьавун, гъов разбойник чӀвалин абун, жинца гъодинан чиги чӀварав, гьединго жинца кор къотӀулеб гӀансеб боцӀиги бахъарав. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فصل في التعزير, тагӀзир гьабиялъул бицунеб раздел бутӀа бугила гьаб. Ай, тагӀзираби, гӀакъубаби жинца тӀад гьабулеб жоялъул бицунеб баяналъулъ бугеб раздел бутӀа бугила гьаб. ويعزر أي الإمام أو نائبه لمعصية لا حد لها ولا كفارة، سواء كانت حقا لله تعالى أو لآدمي، كمباشرة أجنبية في غير فرج، وسب ليس بقذف، وضرب لغير حق. Имамас тагӀзир гьабулила, яги имамасул наибас Аллагьасе гӀасилъиялъе гӀоло цо чи Аллагьасе гӀасилъананани, имамас яги имамасул наибас гьесие тагӀзир, ай гӀакъуба гьабулила. Кин гӀакъуба гьабилебали, нехее хадусан Аллагьас хъван батанани бачӀине буго. Аллагьасе гӀасилъиялдалъун гьединан имамас яги имамасул наибас тагӀзир гьабилила. Щиб гӀасилъи гъоб? Жиб гьабунанани инсанасе хӀад гьабулареб, зина гӀадинаб, чагъир-рекъи гӀадинаб, жо-бикъи гӀадинаб гьединал гореб, цогидаб Аллагьасе гӀасилъи чияс гьабунанани, имамас гьев чиясе тагӀзир гьабулила яги имамасул наибас. Гьединго жиндихъ кафаратги гьечӀеб, ай мунагьал чурулеб жо кьезеги кколареб мунагь Аллагьасе гӀасилъи гьабиялдалъун. БатӀалъи гьечӀела гъоб Аллагьасе гӀасилъи букӀа Аллагьасул хӀакълъун. Мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвалеб буго, гьересияб нугӀлъи гьабиялда релълъун, гьереси бицун нугӀлъи гьабулеб буго цо чияс. Гьев чиясе тагӀзир гьабулел, гьеб буго Аллагьасда хурхараб хӀакъ. Гьединго батӀалъи гьечӀела гъоб магӀсият, Аллагьасе гӀасилъи букӀайила инсанасда хурхараб хӀакълъун. Мисалалъе босун, фарж, ай доб жо гореб, цогидаб бакӀалда чияр чӀужугӀаданалда хъваялда релълъун. Гьединан хъваялдалъун имамас гъов чиясе тагӀзир гьабулила. Гьединго хьамдеялда релълъун рогьо байилъунги жиб гьечӀеб. Рогьо байилъун жиб гьечӀеб, хьамдеялда релълъун, рогьо бананани гъосие хӀад гьабулеблъидал. Гьединго щибниги хӀакъ гьечӀогун цо чиясда кьабиялда релълъун, гьединан кьабурав чиясеги имамас яги имамасул наибас гьев чиясе тагӀзир гьабулила. غالبا وقد يشرع التعزير بلا معصية، كمن يكتسب باللهو الذي لا معصية فيه. ГӀемерисеб куцалда Аллагьасе гӀасихьананани, жиндихъ хӀадги гьечӀонани, жиндихъ кафаратги гьечӀонани гьеб гӀасихьи гьабиялдалъун, гьев чиясе тагӀзир, ай гӀакъуба гьабулила имамас яги имамасул наибас. Цин-цинила гъоб тагӀзир гьаби шаргӀалъ бихьизабулила, ай гӀакъуба гьаби имамас яги имамасул наибас, Аллагьасе гӀасихьиги гьечӀогун. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Цо чияс музыкальный алаталдалъун хӀалтӀи гьабулеб буго, ай жиндихъ Аллагьасе гӀасихьи гьечӀеб музыкальный алат. Мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, барабаналда рехьунила, барабан хӀалтӀизабун, цо чияс хӀалтӀи гьабулеб буго. Гьеб кколила жиндихъ магӀсият, гӀасихьи гьечӀеб. Гьединан гьабиялдалъунги имамас гъосие тагӀзир гьабизе бегьулин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. وقد ينتفي مع انتفاء الحد والكفارة كصغيرة صدرت ممن لا يعرف بشر. Цин-цин гъоб тагӀзир гьаби, ай имамас яги имамасул наибас гӀакъуба гьаби, жиб батуларила, букӀунарила, гъоб хӀад гьаби букӀунгутӀигун цадахъ, гьединго кафарат, ай мунагьал чурулеб жо кьезе ккей батунгутӀигун цадахъ, ай мунагьал чурулеб жоги кьезе кколареб, гьединго хӀадги гъов чияс гьабизе кколареб, гьединго гъоб тагӀзирги гъов чияс гьабизе кколареб куцги букӀунила. Мисалалъе босун, гьитӀинаб мунагь гьабулев вуго гьев чияс, ай гьев чиясухъа лъугьунеб буго мунагь, гьитӀинаб мунагь, жив квешхиялдалъун лъаларев. Квешхи гьабулев абун жив лъаларев, машгьурлъун гьечӀев, цеветӀун гьечӀев, ай лъикӀав чи абун, гьединан цеветӀурав чияс гъоб гьитӀинаб мунагь гьабулеб буго. Гьев чиясе я хӀад гьабуларила, я кафарат гьесда тӀалъуларила бахъизе, ай мунагьал чурулеб жо, я гьесие имамас тагӀзир гьабуларила. لحديث صححه ابن حبان: أقلوا ذوي الهيئات عثراتهم إلا الحدود، وفي رواية زالتهم. Щегъоб жив квешхи гьабиялдалъун лъаларев чиясухъа гьитӀинаб мунагь лъугьананани, ай лъикӀав чиясухъаха, лъикӀав чи абун жив машгьурлъарав, гьесухъа гъоб гьитӀинаб мунагь лъугьанани, гъоб я хӀад гьабулареб, я кафарат гъос кьезе кколареб, я гъосие тагӀзир гьабулареб. Щегорехи, Ибну ХӀиббан абулев хӀадисазул имамас кьучӀаблъун гьабураб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: нужеца тӀаса лъугьун тейин абун, нужеца гӀакъуба гьабугейин абун, гьайатазул бетӀергьабазе, ай жодор къартӀ бугеб, лъикӀлъи гьабиялдалъун жал церетӀурал, квешиялдаса жал цӀунарал, гьединал гӀадамазухъа гьитӀинаб мунагь ккеялдалъун гьелдаса нуж тӀаса лъугьайила, амма хӀад гьабиялъулъ хутӀун, хӀад гьабулеб жоялъулъ нужеца гьездаса тӀаса лъугьин гьабугейила. Цогидаб риваяталда, цогидаб нухалдалъун бачӀараб хӀадисалда абулеб буго, гъозул гьитӀинаб мунагь абун гореб, хъущтӀалаби абураб магӀнаялдалъун. Ай нужеца гьезул хъущтӀалаби тӀаса лъугьун тейин абун гъодинал къартӀ бугеб чагӀазул агьлуялъул, гъозие тагӀзир гьабугейин абун гьитӀинаб мунагь ккеялдалъун, гьеб хъущтӀалалдаса тӀаса лъугьайин абун. وفسرهم الشافعي رضي الله عنه بمن ذكر، وقيل هم أصحاب الصغائر. Ал-Имаму ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьуяс, гъол гьайаталъул бетӀергьаназе баян кьунила гьел чагӀи ругин абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас рехсарал, нехеца рехсарал чагӀаздалъун, жал квешиялдалъун лъаларел чагӀийин абун. Гьединан баян кьунила гьайаталъул бетӀергьабазе ал-Имаму ШафигӀияс, ай квеши гьабулел чагӀи абун жал лъаларел, машгьурлъичӀел, ай лъикӀал чагӀи абун машгьурлъарал чагӀи абун, ал-Имаму ШафигӀияс гъоб гьайаталъул бетӀергьабазе гьединан баян кьунила хӀадисалда жаниб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жал рехсарал. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гьел гьайаталъул бетӀергьаби гьел ругин абун, гьитӀинаб мунагьазул бетӀергьаби, ай жал гьитӀинаб мунагьазда даимлъуларел, гьединал чагӀи ругила гьайаталъул бетӀергьабийин абулеб буго загӀипаб рагӀиялда рекъон аварагас гъоб хӀадисалда жанир жал рехсарал. وقيل من يندم على الذنب ويتوب منه. Цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъол гьайаталъул бетӀергьаби ругила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда жал рехсарал. Гьев чи жив мунагьалда пашманлъулев, гьелдаса жинца тавбуги гьабулев гьев чи вугил. وكقتل من رآه يزني بأهله على ما حكاه ابن الرفعة لأجل الحمية والغضب، ويحل قتله باطنا. Гьединго гьев чиясда рехьон, жинца жиндир чӀужуялда зина гьабула вихьарав чи чӀварав. Дида вихьана, мисалалъе босунха, дир чӀужуялда зина гьабула цо чи, мисалалъе босунха, нехеца бачун буго. Дица гьагъав чи чӀвана, Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс бицараб жолда рекъон, ай, гъов чи вугонани чӀужу ячун жимагӀ гьабурав, дир чӀужуялда зина гьабула дида вихьарав чи, дица чӀвана гъов чи. Гьединан чӀваялдалъун я дие тагӀзир гьабуларила, я дие хӀад гьабуларила, я дида кафарат тӀалъуларила кьезе. Дица гъов чӀвалев вуго цо кӀодолъи чӀухӀиялъе гӀологи, ццимахъиналъе гӀологи. Амма гьагъав чи батӀиналда чӀвазе хӀалалаб бугила, ай чӀужуги ячун, жимагӀги гьабун, хадусан дида вихьана гьагъав чи дир чӀужуялда зина гьабул. Гьагъав чи батӀиналда чӀвазе бегьулила, загьиралда чӀвазе бегьичӀонаниги. Че ункъо нугӀ гьечӀогун гъов чӀвазе бегьилищха? وقد يجامع التعزير الكفارة كمجامع حليلته في نهار رمضان. Цин-цин гъоб тагӀзир гьабиялъ жаниб бачунила, данде гьабулила кафарат кьейиги. Ай тагӀзир гьабизеги тӀалъулила цо чиясе, кафарат кьезеги гъов чиясдаги тӀалъулила цин-цин. Мисалги бачунеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Рамазан моцӀалъул къаде къоялъ цо чияс жиндирго чӀужуялда жимагӀ гьабун, гьев чиясе тагӀзирги гьабизе тӀалъулила, кафаратги кьезе кколела гьев чияс. Ай мунагьал чурулеб жо. Рамазан моцӀалъул кӀал жинца хвезабурав чияс кьезе кколеб кафарат нехеца бицун ун букӀана кӀал кквеялъул бицунеб бетӀералда, къокъ абун нехеца гьеб бицина, гъодинан жимагӀ гьабиялдалъун Рамазан моцӀалъул кӀал жинца хвезабурав чиясда тӀалъулин абун, мунагьалъукье жив гъолдалъун ккеялдалъун, кафарат, ай гъоб кӀал бецӀигун цадахъ кафарат гъос бахъизе кколин абун, гьеб кафарат бугин абун, ай мунагьал чурулеб жо, муъминав, ай иман жинца лъурав лагъ тархъи, лагъ тархъизе гъосда бажарулеб гьечӀонанани, кӀиго моцӀалъ гъос тӀатӀала кӀал кквезе кколин абун. Гьединги бажаричӀонанани, 60 мискинав яги факъирав чиясе тӀагӀам кьезе кколин абун, гьеб бугин абун кафарат Рамазан моцӀалъул кӀал жинца жимагӀ гьабиялдалъун хвезабурав чияс кьезе кколеб. Гьединан тагӀзирги гьев чияс гьабулила, гьединго кафаратги гьес бахъизе кколила, кьезе кколила. Аллагьас нилъ цӀунаги, Аллагьасе гӀасилъулел жал гьариялдаса, Аллагьас нилъ гьелдаса рикӀкӀалъизеги гьареги, нилъеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.